Castell, delwedd o Gymru sy'n adnabyddus ar draws y byd. Dros 2 bennod y gyfres hon, byddaf yn cael cyfle i weld sut oedd modd adeiladu, amddiffyn ac addurno'r castell. Mae'n stori wefreiddiol ac yn stori unigryw Gymreig. Mae mwy o gestyll am bob milltir sgwâr yng Nghymru nac unrhyw wlad gyffilib. Maen nhw'n denu llu o dwristiaid. Ond i ni, maen nhw'n etifeddiaeth anodd, gan ddangos sut wnaethon ni wrth sefyll yn ffyrnig, ond yn y pen draw gael ein concro. Mwyn deall gwir ystyr y castell, dwi wedi bod ar daith i bob cwr o Gymru, dros y ffin a drawi'r cyfandir. Gan weld sut mae'r castell yn hawlio lle canolog yn hanes sawl gwlad, gan danio dychymyg pobl o bob oed ac ennyn diddordeb byw. Sut felly mae'r castell yn meddiannu'n breuddwydion ac yn hawlio'r dychymyg? I ateb y cwestiwn hwnnw, mae angen penderfynu beth yn union yw natur y castell. Ydy e'n gair? Neu'n gartref? Cymysgedd o falchder a pholineb? Neu'n cyfuno gweledigaeth gyda llafur caled, crefft a dyfal barhad? Ydy e'n profi yn y pen draw taw grym milwrol yw'r hyn sy'n cyfri? Neu ydy e'n magu dewrder ac anrhydedd, serch a rhamant? Rhywbeth i godi braw, neu godi gwefr? Mae'n symbol hynod amlwg a phwerus, ond odyn ni wir yn deall y castell? Uwch gynhadledd NATO 2014. Mae penaethiad 30 o luoedd arfog mwyaf pwerus y byd yma yng Nghymru. Dyw Pryden eriod wedi gweld cymaint o arweinwyr rhyngwladol yn dod at ei gilydd fel hyn. Fe all y materion sy'n cael eu trafod yma newid ein dyfodol ni i gyd. Gyda'r nos, mae'r mawrion wedi dod i Gastell Caerdydd, tipyn o ginio a sefyll am bortread swyddogol o flaen y muriau hynafol. Mae'r castell wastod wedi bod yn symbol o nerth ac awdurdod milwrol, ond mae'n gwneud i ni feddwl hefyd am fywyd urddasol gwaraidd, am arweinwyr sy'n ddewr ac yn foesol ac yn anrhydeddus. Ac ers y dechrau, mae pobl pwerus wedi manteisio ar ddwy ochr y castell. Roedd y castell ddim yn unig yn lle i frwydro, roedd yn lle i fyw. Felly, caer a chartref. Ac fod y berthynas rhwng y ddau yn newid dros y canrifodd, mae'r ddau bwrpas wastad y meddyliau a adeiladwyr y cestyll. Roedd hynny'n wir am y tywysogion Cymreig, am yr arglwydd Rhys, ac am Llywelyn ap Gruffydd, ein lliw olaf. Roedd Edward y cyntaf o Loegr yn codi i gestyll gormesol ac yn gwybod y byddai'r effaith ar seicoleg y Cymru yn ddigon i dorri calon cenedl. Mi fyswn ni'n meddwl bod y castell yma yn symbol digon clir bod Cymru wedi cael ei choncro a bod pethau'n mynd i newid. Mae yna edmygedd, mae yna barchus ofn, mae yna arswyd, a mae yna chwerder hefyd ynglyn â'r grym yna sydd wedi ganoli yn y castell. Bryd hynny, roedd y ffocws ar waith milwrol y castell. Erbyn heddi, maen nhw'n adeiladu cestyll i fod yn rhan o amser hamdden. Ond dyw dod i castell i ymlacio ddim yn syniad modern yn unig. Cewch glywed am un castell yng Nghymru gafodd ei godi'n unswydd ar gyfer hamdden,
a'i gynllunio'n bwrpasol ar gyfer pleser a sbort. I bob castell, roedd safon yr addurn yn bwysig. Os oedd y murien fygythiol ar y tu fas, roedd yn gofyn iddynt fod yn groesawgar ar y tu mewn. Ac roedd hynny'n fwy pwysig eto, unwaith bod pŵer dinistriol y canon wedi chwalu grym y castell yn ddeilchion. Wrth i un pennod yn hanes y castell gau, mi nath yr adeilad dechrau adlewyrchu dyheadau newydd, ac oedd pobl eisiau llenwi llefydd fel hyn gyda chelf a cherfluniau, ac yn wir mi drodd y castell yn rhywle'n llawn ffantasi. Ym mhennod olaf ein cyfres, fe gawn weld ble roedd Brenin Lloegr yn cysgu tu fewn i'w gastell. A'n man ble bu Brenin Ffrainc yn cerdded mwyn arddangos ei fawrhydi'n gyhoeddus, a lle oedd e'n diddanu frenhines yn breifat. Fe awn i gastell yn yr Almaen sydd wedi bod yn gartref i un teulu am 33 genhedlaeth. Ac yn ôl i Gymru i weld y cysylltiad rhwng llafur caled yn y pyllau glo ac arweinwyr NATO, gan tawr glowyr dalodd am yr addurn cain sy'n rhoi gwefr i bob ymwylydd yma. I Gastell Caerdydd. Ydy, mae pob trip i'r castell yn wers byw am hanes, a'r hanes hwnnw wedi blannu'n ddwfn yn y waliau. Castell Dover yn swydd Caint, yn ei ganol clasur o dŵr mawr sgwâr. Ni all neb am fod hwn yn cadarnle gyda phwrpas milwrol. Fe gas I godi yn y flwyddyn 1180 i'r brenin Harri'r Ail. Roedd yn rhaid I frenin Lloegr amddiffyn Dover rhag brenhinoedd Ffrainc oedd yn bygwth o ben draw'r sianel. O'r tu fas, mae'r gorthwr yn datgan I bwrpas heriol yn glir. Ond tu fewn, mae'n stori wahanol. Yn ddiweddar, maen nhw wedi adfer yr ystafelloedd yn ffasiwn y cyfnod. Ac ydy, mae'n syndod I weld addurn mor lachar. Dyma lle oedd y brenin yn cysgu yn y nos a chyda'r dydd yn derbyn cyngor am y gemau peryglus diplomatedd roedd yn chwarae. O'r tu allan i'r castell, na gyd I chi'n gweld yw walydd heriol digysur. Ond tu fewn wrth gwrs, mae yn gartre teuluol yn llawn lliw ac addurn ac i'r brenin tipyn o foethusrwydd. Mae popeth yn y byd yn iawn, os yw'r brenin yn saff ar ei orsedd. Dyna fwrdwn yr addurn yma. Mae'r neges yn glir hyd yn oed os yw'r brenin penodol hwn yn gyfrifol am lofruddiaeth sant fel Thomas a Becket. Mae pwysigrwydd delwedd y castell I deulu brenhinol Lloegr yn fwy amlwg eto yn Windsor. Mae'r castell yma wedi datblygu dros y canrifoedd I fod yn un o brif balasau'r wlad. Mae I statws fel symbol sy'n gogoneddu'r frenhiniaeth yn dyddio nôl i'r 4edd ganrif ar 10, pan bu Edward y Trydydd ar yr orsedd. Ac mae'n para I fod yn gyrchfan ar gyfer bron pob twrist sy'n dod I Bryden. Roedd Edward yn mynnu I fod yn frenin Ffrainc yn ogystal ac yn frenin ar Loegr, ac roedd yn fodlon dechrau rhyfel I hawlio'r ddwy wlad. Roedd breuddwyd Edward yn freuddwyd hynod y beryglus. Mwyn llwyddo, byddai'n rhaid i'r brenin ddarbwyllo barwniaid Lloegr I fynd i'r gad gydag ef. Fe benderfynodd Edward I droi Windsor yn bencadlys I gwlt. Cwlt a fydde'n apelio at y bwryniaid a'i syniad o anrhydedd a dyletswydd. Y syniad gorau oedd ganddo oedd cysylltu I hun a hen fytholeg Ynys Pryden, gyda chwedle'r brenin Arthur a'i farchogion. Yma yn Windsor,
fe fydde'n adeiladu camelod newydd. Mi roedd gwireddu'r freuddwyd wrth gwrs yn costi arian, a mi wariodd Edward ffortiwn, 51,000 o bunnodd, a hynny dyddiau yma yn werth miliynau. Dyma'r prosiect fwyaf costus yn Mhryden yn yr Oesoedd Canol i gyd. Roedd y camelod newydd i fod yn gartref ar gyfer urdd o farchogion dethol, urdd y gardas aur, yr urdd hynaf a phwysicaf ym Mhryden. Wrth i'r rhyfel yn erbyn Ffrainc boethi, mae Edward yn cydnabod dewrder i fab yn y maes ac yn anrhydeddu'r tywysog du fel cyd-arweinydd yn yr urdd newydd yma nôl yn Windsor. Mae'r castell yma yn allweddol i'r ffordd yma naws Prydeinig y teulu brenhinol wedi newid, ac Edward yn traws newid cadarnle milwrol yn gartref urddasol. Oedd hefyd yn gweud dyma Pryden ac i ni reit yn y canol. Falle bod Edward y Trydydd wedi dysgu gwers o'i deulu ef ei hun. Roedd Edward yn fab i Edward yr Ail, ac roedd ei enedigaeth ynte yng Nghastell Caernarfon wedi cynnig llwyfan i'w dad ef, Edward y Cyntaf, Edward Longshanks, hawlio'r teitl Tywysog Cymru. Roedd Longshanks yn frenin ffyrnig gormesol, ond roedd e'n fodlon defnyddio syniadau rhamantus i ddalu afel ar bwer. Os am braw felly, mae ar gael ar furiau Castell Winchester. Pryn yw'r olion sy'n weddill o'r castell ei hun. Ond mae'r neuadd fawr yn sefyll yn gyflawn. Ac ar y wal, y ford gron, lle oedd y brenin Arthur a'i farchogion yn eistedd i wledda, neu o leia dyna beth maen nhw'n dweud. Ac i brofi hynny, dyma enwer 4 marchog ar 20 yn ymddangos yn ei priodlefydd o amgylch y ford. Ond i gyfnod Edward Longshanks mae'r ford yn perthyn, yn ôl profion gwyddonol. Drwy greu'r ford gron gyda'r brenin Arthur yn eistedd yn ei gastell gyda 2 ddwsin o farchogion, mi roedd brenin Lloegr yn hawlio gweddill Pryden, gan awgrymu bod llinach y frenhiniaeth yn ymestyn yn bell yn ôl, efallai y tu hwnt i hanes, a gwneud hynny gyd gyda 1 darn o ddodrefn. Y ford gron yn y castell perffaith, a marchogion y brenin yn dychwelyd yno wedi gorchwyl llwyddiannus. Swynol a phwerus yw chwedlau Arthur, digon pwerus i ysbrydoli uchelwyr y canol oesoedd i godi cestyll fel camelod, lle roedd anrhydedd a rhamant a phleser yn teyrnasu. Mae un ohonynt yma yng Nghymru. Heddi mae'n adfail, a ffrind neb sy'n gwybod amdano. Dwi wedi dod â merched un o gestyll mwyaf hudol Cymru. Mae rhywun yn dysgu o hyd wrth weld hynebion trwy lyged plentyn. Ie, ond bach, canolig neu sylweddol. Ie. P'un bydde ti'n gweud? Swn i'n dweud sylweddol. Mae'n gastell sylweddol. Mae'n gastell enfawr. Ydy, mae mawredd y lle'n amlwg, fod castell Treigrig yn adfail bellach. Teulu de Clare oedd yn gyfrifol am godi'r waliau yma yn Sir Fynwy, a hynny'n gynnar yn y 4edd ganrif ar 10. Mwyn i chi ddychmygu'r lle yma yn ei wir ysblander, mae'n rhaid i chi, os licwch chi, clirio yr holl iorwg yma. A felly byddech chi'n gweld muriau, hir i bob cyfeiriad. Lawr fan hyn, lawr fanna, lawr fan hyn. Popeth chi'n gweld o'ch cwmpas yn un cwrt mewnol. Yn fwy na'r cwrt mewnol yn Castell Windsor, yn fwy na'r un yng Nghaerffili,
I wedi gwir, dyma'r un fwyaf ym Mhryden I gyd. Yn wir, mae'r castell yn llawn surprises. Un o'r pethau mwyaf nodweddiadol yn y lle yma yw nid yn unig safon yr adeiladwaith, y gwaith maen yma, ond wrth gwrs, allai unrhyw un ymosod yr castell yma drwy'r hen system carffosiaeth yma. Sy'n profi wrth gwrs, taw nid castell milwrol sydd yma, ond yn hytrach castell seremoniol. Ie, mae'r holl waith adeiladu yma ar gyfer un pwrpas yn unig, pleser. Dyma le oedd teulu Declare yn dod I wledda, I hela, I ymlacio, gwesti 5 seren y canol oesoedd. Un o'r geiriau chi'n gorfod defnyddio am y lle yma yw moethisrwydd, achos dyma'r tŷ bach fod yn dipyn fwy o seis na'r tŷ bach arferol, a wedyn byddech chi'n dod fan hyn, a mae yna wal crwn, siap eich cefn, allech chi setlo I fewn, a unwch chi di cwpla, wedyn allech chi ddod draw fan hyn, achos mae yna fasyn, yn mwyn chi olchi'ch dwylo. Sy'n awgrymu fod bywyd yn y castell yn itha braf. Ie, gwyn I byd, teulu Declare a'i westeion yn mwynhau yma yng nghefn gwlad Gwent, a'r holl arian, yr holl gyfoeth y fradlon, yr holl haelioni sydd wedi codi castell iddynt man hyn, gydag un diben yn unig, difyrwch. Os ydyn design o sydd, pa blas What do I see from Wel, ferched, chi wedi ffindo y lle perffaith. Ac yn yr hen ddyddiau, fan hyn fydde'r bonydd ei gesen eistedd. Fel chi, I fita, edrych mas ar yr olygfa ysbrynydd. Tu fewn y castell. Just y lle. Pwy na fydde eisiau gwledda mewn castell yn y canol oesoedd? Y gweision yn dod â fflat ar ôl plat o fwyd blasus. Cig eidion, cig moch ac oen a chig carw, pysgod amrywiol ac adar exotig, a digonedd o win a seidr a medd. Ac wedyn y cwmni, cyfle I rannu clecs a chyboli, I anrhydeddu'r traddodiad o serch cwrtais y llys, amŵr courtois fel yr oedd y Ffrancod yn dweud. Ie, y castell a'r syniad o ramant, cyfuniad perffaith a ddaeth at ei gilydd yn fwyaf amlwg mewn un rhanbarth arbennig draw yn Ffrainc. Y Loire. Chateau hudol. Seremoniau urddasol. Cyrchoedd hela brenhinol. Palasau gogoneddus. Mae haneswyr yn dweud taw yma yn y Loire y magwyd ffordd o fyw newydd, la vie française. Fe ddigwyddodd y cyfan yn sgil trychineb milwrol, brwydr Agenco yn 1415. Wedi erlyd o Baris gan y Saeson, fe ddath y llys Ffrengig o hyd I Loches yma, ar lan yr afon Loire. Roedd tir ffrwythlon i'w gael, a'r afon yn cysylltu'r lle gyda gweddill y wlad. Roedd oes aur ar fin dechrau. Pan ddath heddwch I Ffrainc unwaith eto, cafwyd cyfnod o flodeuo, pensaernïol, o adeiladau newydd a syfrdanol. I adeiladwyr cestyll yr Loire, roedd I hawr fawr wedi cyrraedd. Heddi yn tref Langeais, maen nhw'n dal I fwynhau la vie française. Roedd Langeais eisoes yn dref sylweddol pan wnaeth y brenin Louis yr 11 fyny ar godi castell yma yn 1465.
Mae Amélie Delaunay yn esbonio'r hanes. Louis XI cherche en fait à montrer son pouvoir et son autorité. Il en est aux premières années de son règne. Donc c'est vrai qu'il cherche à montrer la présence royale sur le territoire tourangeau. Alors Tours, c'est alors la capitale du royaume et il choisit finalement la place de Langeais parce qu'il n'y a pas beaucoup de châteaux royaux sur ce côté-là de la Loire. Wrth edrych ar wyneb y castell o'r dref, mae'n awgrymu bod gan Louis bwrpas milwrol go iawn yma. Mae holl nodweddion arferol cadarnle i'w gweld. Waliau amddiffynol trwchus, tyrau uchel a ffont godi. Ond mae'r cyfan yn ffug yn ôl Amélie. Il a été construit en effet à la fin du Moyen-Âge, donc c'est un modèle assez caractéristique avec du côté de la ville une véritable forteresse très imposante et on a tous les éléments nécessaires en quelque sorte, donc les grandes tours, tout en haut le chemin de ronde sur machicoulis, donc qui permettait aux gardes de surveiller les environs. Et puis on a également le pont-levis. Donc tous ces éléments en fait à l'origine militaire ne vont pas servir au château de Langeais parce qu'il n'y avait pas de danger en Touraine. En fait, on s'en sert pour montrer la puissance royale. Ffasad cefn Langeais sy'n dangos I wir bwrpas, I raison d'être. Nid bunker milwrol, ond cartref ysblynydd, adeilad I ogoneddu mawredd y brenin. L'ensemble est très bien conçu, très bien distribué, donc ça a été vraiment conçu dès la base comme une résidence, et puis une résidence agréable puisqu'on a beaucoup de fenêtres. Donc là, on voit que ce n'est pas un château fort pour se protéger, on essaye d'avoir de la lumière dans les pièces et avoir des pièces agréables à vivre en fait. Yn 1491, pryn chwarter canrif ar ôl iddo gael ei adeiladu, roedd Langeais yn dist un o seremoniau mwyaf arwyddocaol yn holl hanes Ffrainc. Priodas Anna Vrej, sef Ann, diges Llydaw. Merch ifanc iawn oedd y briodferch, ond roedd hi eisoes yn briod. I geisio amddiffyn annibyniaeth Llydaw yn erbyn brenin Ffrainc, roedd Ann wedi mynd drwy ffurf o briodas gyda'r ymerawdwr Maximilian o Awstria. Ond oedd eriod wedi dod i'w haelwyd hi. Pan ymysododd Ffrainc ar Lydaw, roedd gan Ann fawr o ddewis. Bu'n rhaid iddi ofyn i'r pab ddiddymu I phriodas gyda Maximilian mwyn iddi ddod I Langeais I briodi Charles yr Wythfed o Ffrainc. Wrth I Ann gyrraedd y castell, mi roedd llong yn teithio'n araf ar hyd yr afon Ra, yn cludo brenin Ffrainc. Ac yna, ar doriad gwawr, priodwyd y ddau, hithau yn 40 ac yntau yn 11. Ond nid merch fach a dyn ifanc oedd yn uno, ond yn hytrach Llydaw a Ffrainc. Mor bwysig oedd y briodas I warchod I phobl, fel bod Ann yn fodlon cythruddo'r eglwys drwy wneud hyn. Bien sûr, on avait demandé l'annulation du mariage de Anne et de Maximilien au pape, mais la décision se faisant attendre, eh bien, on a anticipé et on a célébré le mariage à Langeais avant d'avoir obtenu l'annulation du précédent mariage. Donc on essayait de ne pas trop ébruiter en effet cet événement, d'où la grande discrétion voilà, avec les horaires, et puis le château de Langeais aussi, puisque la cour n'y résidait pas à ce moment-là. Doedd dim o'r rhwysg brenhinol arferol I ddathlu'r briodas, ond roedd nifer o fawrion y wlad wedi ymgynnull I fod yn dystion iddi. Le témoin d'Anne de Bretagne, c'était le prince d'Orange, et puis le témoin de Charles VIII, c'était son plus proche cousin, Louis d'Orléans, alors qui deviendra d'ailleurs roi quelques années plus tard sous le titre de Louis XII. Et donc on a signé le contrat de mariage qui était un véritable programme politique en fait. Am rhesymau gwleidyddol felly, roedd Charles yn anwybyddu'r ffaith nad oedd y pab eto wedi diddymu priodas cyntaf Ann. Unwyd y ddau mewn priodas, ond roedd Ann o Lydaw yn bleidiol i'w gwlad o hyd. Ac fe ddath dro annisgwyl arall iddi, maes o law. Mewn castell arall yma yn y Roi, fe fydde Anna Vrej yn dod yn frenhines Ffrainc am yr ail dro.
Anafrej, Ann o Lydaw. Cwtla 7 mlynedd ar ôl iddi briodi Charles yr Wythfed yn y Loire, bu farw'r brenin. Ond cyn hir fe fydde siato arall yma yn dathlu wrth i Ann briodi brenin newydd Ffrainc. Y tro hwn, y lleoliad oedd y siato brenhinol yn Blois. Y brenin newydd oedd Louis 12. Fel tywysog Orléans, roedd Louis wedi bod yn dist wrth i Ann a Charles briodi'n gyfrinachol. Nawr fe aeth ati i adfer y siato yma fel balas i'w wraig newydd, a hynny am resymau personol, fel y glirodd cyfarwyddwr presennol yr hyneb Pierre-Gilles Giraud i fi. Louis XII et Anne de Bretagne affectionnent particulièrement ce château. Louis XII y est né, il y a grandi. C'était à l'époque le pôle d'une véritable culture de cour réunie par son père Charles d'Orléans, notamment une cour poétique. S'était en quelque sorte retiré de la politique pour se consacrer plutôt à du mécénat culturel. C'est donc dans ce milieu que Louis XII a grandi, qu'il a été baigné. Roedd y deallusion eisoes yn cyfri Blois fel un o siato prydferthaf y wlad. Ond nawr roedd Louis yn benderfynol greu rhywbeth hyd yn oed yn fwy syfrdanol. A thrwy hyn, fe fydde Louis yn datgan yn glir fod ganddo bartner newydd. Y tro yma, doedd dim rheswm i gadw'r briodas yn dawel. Llwyddodd y briodas rhwng Louis ac Anne i sicrhau undod rhwng Ffrainc a Llydaw, ac i ddilyn gwelwyd nifer o ddathliadau crand megis priodas Cesar Borgia a hefyd ymweliadau gan pwysigion megis Machiavelli o'r Eidal, nes i Anne farw yma yn y castell 15 mlynedd yn ddiweddarach. Roedd llys Anne a Louis yn Blois yn un o ryfeddodau Ewrop. Ni fydd ei henwau fyth yn mynd yn angof yma. Roedd ei llys yn waraidd, yn ddisglair ac yn Ffrengig. Ac eto, hyd y diwedd, fe fu Ann o Lydaw, Anafrej, yn cynllwyno'n ddiflino bydd i mamwlad a'i phobl. A phan fu farw yma yn 1514, parodd i hangladd hi am 20 diwrnod. Wrth gwrs, roedd mawredd Blois wedi dechrau cyn cyfnod Ann, gan barhau yn bell ar ei hôl. Dyma neuadd mawr y castell, sy'n dyddio nôl yn gynharach o fewn yr oesoedd canol. Yma roeddent yn cynnal senedd ar gyfer ystadau o bob cwr y Ffrainc, les Estats Généraux. La salle des États généraux fait partie en effet des salles les plus exceptionnelles du château. Elle a d'ailleurs pu être datée très précisément par dendrochronologie, donc l'étude de l'âge du bois dans la charpente, qui date cette charpente précisément de 1214. Donc c'était une salle qui a aujourd'hui exactement 800 ans. Ie, 8 canrif o hanes sy'n cael ei gyflwyno i ni heddi drwy dechnoleg a delweddau cyfoes. Mae'r stori'n mynd â ni o waith adeiladu Louis yng nghyfnod Anne ymlaen i adau newydd i olynydd y brenin François y cyntaf. François oedd yn gyfrifol am adeilad mwyaf addurniadol Blois. Set o risiau troellog o fewn tŵr amlochrog sy'n sefyll yn glir o wyneb y ffasad. Mae balconiau ar bob lefel sy'n cynnig llwyfan i'r brenin ddangos ei hun i wir y llys, cyn esgyn yn uwch i'w siambrau. Mae'n gampwaith o gyfnod y dadeni. Dyma'r grisiau mwyaf sblennydd dwi wedi gweld yn y miw, ac wrth gwrs gyda phob cam i fyny i chi'n dilyn yn ôl troed brenhiniaeth. Felly, hyd yn oed i fachgen o Lanelli, sydd ddim yn bleidiol i unrhyw frenhiniaeth, mae naws arbennig y lle yn swyno. Efallai yn Blois, yn fwy na chestyll eraill y gyfres i gyd, mae rhywun yn ymwybodol o ysbrydion i oes eiraidd.
I fi, mae pob adeilad o gwmpas y cwrt mawr yn berffaith yn ddoi hun, ac yn ychwanegu rhywbeth at hyd a lledrith y cyfan. Ac mae Monsieur le Directeur, wrth gwrs, yn hapus i gytuno â mi. Pour moi, travailler au château de Blois est un véritable privilège. D'abord parce que c'est un lieu qui réunit l'histoire, l'architecture, qui abrite aujourd'hui des collections extraordinaires. Et puis surtout, c'est un lieu, un château qui a vécu, qui a été la demeure des comtes de Blois, des rois et des reines de France pendant plus d'un siècle. Et leur présence habite encore ces murs. Et puis, il y a dans ce château des moments magiques, notamment le soir, quand la cour se vide de ses visiteurs, on sent monter dans les murs la présence de tous ces habitants qui ont laissé une partie de leur âme. Yn hanes Blois, gallwn weld llanw a thrai hanes Ffrainc, cynnydd a chwmp, sawl, llinach brenhinol. Ond os yw'r stori yma yn stori am addasu ac adnewyddu, mae un arall o gestyll enwog Ewrop wedi cynnig aelwyd dros y canrifoedd i barhad ryfeddol. Draw yn yr Almaen mae bwrg Elts wedi bod yn gartref i'r un teulu ers 33 cenhedlaeth, ac am Castell. Mae sylfaeni bwrg Elts yn sefyll ar ben colofn o graig naturiol sy'n codi 70 medr o wely'r afon Eltsbach islaw. Doedd dim tir gwastad yma i adeiladu arno, roedd yn rhaid edrych i fyny. A dyna beth wnaeth yr adeiladwyr, codi castell 8 llawr a thyrau sy'n codi 20 medr uwchben y graig. Does dim rhyfedd bod miloedd yn dod yma bob dydd i ryfeddu. Ond mae pobl yn byw yma hefyd, ers y canol oesodd. Mae 2 cangen o'r un teulu wedi rhannu perchnogaeth y lle. Mae'r drefn yn unigryw i'r Almaen, ac mae ganddi enw Almaeneg, gan Erbynburg, castell i gymuned o gyd etifeddion. Y 2 cangen sy'n rhoi henwau at 3 thŷ ar wahân tu fewn y castell, y Rwbenach, y Rodendorf a'r Kempenich. Mae canlyniadau profion gwyddonol ar bren ystafelloedd byw yn destun balchder i Karl, yr Jarl presennol. Die neuesten Untersuchungen haben uns nur positive Ergebnisse gebracht. Burg Eltz ist fast überall wesentlich älter, als wir es glaubten. Das kleine Rodendorfer Haus ist nicht aus dem Jahre 1560, wie wir anhand eines Fenstersatzes glaubten, sondern aus dem Jahr 1290. Dieses Haus ist nicht 1400, in dem wir drin sitzen, das kleine Kempenicher, sondern es ist 1290. Und das große, schöne Rübenacher Haus ist nicht 1470, wie die Wandmalereien sagen, sondern 1311. Burg Eltz ist älter geworden, die Geschichte muss neu geschrieben werden. Fel ym mhob teulu, roedd angen dealltwriaeth ac ambell waith cyfaddawd. Yma yn neuadd y marchogion, byddai 2 cangen y teulu yn dod at ei gilydd i eistedd a thrafod. Fel hynny, roedd y teulu'n bihafio fel un rhag bob gelyn, a hynny dros ganrifoedd cythryblus oesoedd canol yr Almaen. Mae sefydlogrwydd Bwrg Eltz yn syfrdanol, ond mae cynnal adeiladau hynafol yn gofyn am arian mawr ac ymdrech ddidor. Bellach mae'r teulu'n derbyn cymorth gan y wladwriaeth, ond mae prif waith o gynnal y traddodiad yn nwylo'r genhedlaeth hon, sy'n gwarchod hen arferion. Natürlich ist es eine Last, ein solches Haus zu führen. Es ist eine große Verantwortung gegenüber der Familie, gegenüber der Öffentlichkeit und gegenüber einem selber. Und es war für mich von frühester Jugend an klar, dass ich diese Aufgabe werde schultern müssen. Auf der anderen Seite ist es ein Haus, das durch seine schiere Schönheit einen für jede Arbeit entschädigt. Und deswegen bin ich eher ein glücklicher Mensch als ein mit schwerer Last beladen. Mae muriau Bwrg Eltz yn gwarchod parhad unigryw.
mae pob ymwelydd yma yn gweld darlun o'r hyn a fi. O draddodiad a wnaeth ddiflannu bron yn gyfan gwbl wrth i oes y castell droi'n fyd diwydiannol. Pryn fydd lle i Addurn yn y byd mecanyddol newydd. Yn y byd sydd ohoni, mae'r castell yn fwy poblogaidd nag eriod. Ond dros y 2 ganrif a hanner diwethaf, mae wedi gwynebu brwydr ddi-baid i ddalu dir. Y chwyldro diwydiannol. Chwyldro yw'r gair iawn. Pwer dŵr a phwer stêm, peiriannau a dyfeisiau newydd, newid ym mhob agwedd o fywyd. Oes mecanyddol newydd yn llyncu mwynau a deunydd crau ac yn poeri allan mwy a mwy o gynnyrch. Roedd adeiladau newydd yn codi ym mhobman. Adeiladau oedd yn gwneud i'r castell edrych yn hen ffasiwn. Yn gymdeithasol, yn wleidyddol, yn economaidd, yn filwrol. Ym mhob achos, roedd pobl yn tybio bod oes y castell wedi dod i ben. Ond roedd y tro ar fyd yn arwen at ganlyniadau annisgwyl. Nid oedd pawb yn elwa o'r diwydiannau newydd. Ond i nifer, fe ddaeth cyfoeth tu hwnt i bob disgwyl. Breuddwyd rhai ohonynt oedd efelychu'r hen farwniaid a byw mewn castell. Yn y gogledd, diolch i dwf aruthrol y diwydiant llechi, roedd gan y barwn Penrhyn ffortiwn i droi ffantasi'n reality. Ar gefn llafur y chwarelwyr, fe gododd y barwn gastell newydd. Dyma dŷ bach twt i groesawu i ffrindiau ac ymffrostio yn ei haelioni. I'r castell felly, dyma oes Victoria yn troi'n oes y dadeni. Stail moethus a bywyd braf yng Nghastell Penrhyn, ond i weld dychymyg a chwaith ar ei mwyaf anturus, mae'n rhaid mynd i ben arall y wlad. Erbyn troad yr 20fed ganrif, roedd Caerdydd yn allforio mwy o lo nag unman arall yn y byd. Roedd y dociau yn perthyn i'r ail ardalydd Bute. Roedd ei deulu ef wedi gafel yn ystadau mawr yn y de, ac fe aeth ati i adfer Castell Hynafol Caerdydd yn gartref. Roedd ffortiwn y teulu Bute yn tyfu'n fwy ar lawr y gyfnewidfa lo yn ardal y dociau. Dyma ble byddai'r dynion busnes yn cytuno ar bris allforio'r glo. Un diwrnod yn ôl y chwedl, fe nath un ohonyn nhw arwyddo siec am filiwn o bunnodd. A dyna tro cyntaf eriod i hynny ddigwydd. Pan oedd y brenin glo yn ianterth, roedd 250,000 yn gweithio dan ddaear yng Nghymru, a dim un pŵr dab a digon o arian i adnewyddu castell. Ond oedd pob dram o lo roeddent yn llenwi yn cyfoethogi rhywun. Wrth i drydydd ardalydd Bute, John Patrick Crichton Stewart, etifeddu ffortiwn y teulu, penderfynodd a ddurno Castell Caerdydd yn ôl i chwaith ei hun. Ac mewn cyfnod lle roedd popeth yn newid, dyma ddyn oedd yn glynu at yr hynafol. Roedd adfer castell yn brosiect anferth, ond oedd un cadarnle ddim yn ddigon i Bute. Fe ddaeth a'i bensau'r William Burgess yma i Gastell Coch ar gyrion Caerdydd a gofyn iddo drawsnewid hwnnw hefyd. Bute oedd yn talu, doedd gan Burgess ddim rheswm i ddal yn ôl, a doedd e ddim.
mi roedd Bute a Burgess wedi cymryd llafur caled miloedd ar filoedd o weithwyr a'i droi yma reit yng nghanol y maes glo yn ffantasi pensaernïol. A does dim rhaid iddyn nhw boeni am ba mor gadarn yw'r castell, dim ond pa mor brydferth yw e. Bellach roedd oes newydd wedi gawrio, a hanfod pob peth bellach oedd addurn. A stafelloedd ysblynydd fel hon yn llawn pethau coeth a chymleth a chyfoethog, a unig bwrpas mewn gwirionedd oedd i blesio'r llygad. All neb fod yn gwbl sicr faint o lo oedd rhaid allforio i dalu am Castell Coch. Falle roedd yn dda o beth, nad oedd y glwyr yn gwybod. Wrth i ddyn hw orffen y shifft nos, gallai Bute a'i foneddiges wedi bod yn deffro yn y gwely syfrdanol yma. Ond prin iawn roedden nhw'n gwneud hynny. Cymaint roedden nhw wedi gwario ar y castell, does dim tystiolaeth bod y Bute wedi cysgu am fwy na chwpl o nosweithiau yma. Falle bod nhw'n ofni tynnu'r sglaen oddi ar y basn molchi. Wrth gwrs roedd castell arall i'r ardalydd ddefnyddio yn yr ardal. Ond i weld hwnnw, mae'n rhaid mynd lawr i'r ddinas. Yma hefyd, roedd Bute wedi gofyn i Burgess wisgo i gyfoeth diwydiannol mewn dillad ysblennydd y canol oesoedd. Dyma balas o ryfeddodau, teml i'r amant. Mae'n fersiwn delfrydol newydd o'r oes a fi na fi erioed. Yn y pen draw, mae'r cyfan wedi adeiladu ar chwys a gwaed y glwyr. A nawr mae mawrion NATO wedi cael cyfle i edmygu'r addurn. Lle gynt bu ar glwyddi'r castell yn gwledda, mae arweinwyr y byd yn cyniawa. Unwaith yn rhagor, mae'r castell yn gartref i rym milwrol a llety garwch rhadlon. Yn y gyfres hon, dyn ni wedi gweld datblygiad y castell dros y canrifodd, ond safbwynt ni'r Cymru. O ddyddiau cynnar y Mwnt a Beili a gorthwr sgwâr y Normanied, roedd y castell yn bwysig i Gymru a Chymru i'r castell. Fe aeth castell Caerffili a strategaeth amddiffynol i lefel hollol newydd. Dyma'r castell cyntaf ym Mhryden gyda muriau o fewn muriau i'w amddiffyn. Fe gododd Edward y Cynta gylch o gestyll oedd yn fwy gormesol eto. Yn ôl y tystiolaeth hanesyddol, roedd ymateb y Cymru'n gymleth. Doedd y beirdd ddim yn gwbl negyddol. Roedd y castell yn gallu bod yn symbol yn drosiad iddyn nhw o rym, o bwer, o allu. Felly yn aml iawn roedd y castell yn gallu cael ei ddefnyddio mewn ffordd gadarnhaol. Mae tŵr yr Eryr yng Nghastell Caernarfon, y tŵr uchel, yn cael ei ddefnyddio'n gyson i ddisgrifio uchelwyr pwerus. Os oedden nhw fel tŵr yr Eryr, oedden nhw uwchlaw pawb arall, oedden nhw'n gallu gweld ymhellach gyda nhw fwy o rym, mwy o bwer. Ac mae'r teimladau'n dal yn gymysg. Maen nhw'n boblogaidd iawn, a maen nhw'r prif beth sy'n cael ei ddefnyddio yng Ngogledd Cymru, enghraifft, i ddenu twristiaid, sydd yn eironig o ystyried i bod nhw'n symbol o gonquest. Byddai'n gweld y cestyll yn eitha digri ddweud y gwir, achos mae pawb yn mynd o gwmpas i siopa yn dre Gaernarfon, a mae yna anfarth o gastell canoloesol yn taro cysgod dros y maes i gyd. A dyma ganol ein prif ddinas. Does dim modd osgoi'r castell yma chwaith. Ond ydyn ni'n fodlon i dderbyn adeiladau'r Normanied fel delwedd o Gymru i'w hyrwyddo ym hedwar ban byd. Pan ddaw'r hen elin i Gaerdydd dyddiau yma, ar y maes chwarae mae'r ornest.
Di ni'n gwbl gyfforddus i hawlio rygbi, gêm oedd yn wreiddiol yn perthyn i ysgolion bonedd Lloegr, fel gêm ein gweri'n bobl ni, a falle bod yna wers yno. Os oedd yna gyfnod pan oedd castell fel Castell Cyffili yn symbol o ormes ac awdurdod, wel dyddiau yma mae'n symbol o Gymru gyfan ac yn adnabyddus ledled y byd. Yma ym Mharc Legoland yn Windsor, mae Caerffili'n cymryd i lle ochr yn ochr ac adeiladau o ddinasoedd Paris, Amsterdam a Llundain, fel iconau sy'n adnabyddus i bawb. Mae'n amlwg wrth grwydro'r parc nid yw apel y castell wedi pylu, yn enwedig i'r genhedlaeth newydd. Ac i'r plant yn arbennig, mae'r castell yn cynrychioli rhywbeth o bwys, rhywbeth na allwn ni fforddio i cholli. Pan o'n i'n grwtyn, o'n i'n dwlu mynd lawr i'r traeth i adeiladu cestyll tywod, a dyddiau yma mae plant yn medru adeiladu cestyll cyfan gan ddefnyddio blociau Lego. Oherwydd mae'r castell a'r syniad o gastell yn medru tanio dychymyg plentyn. Hyd a lledrith yr oes a fi, mae'n rodd amhrisiadwy i'r dyfodol. Alun yr Arth. Mae Alun yr Arth wedi bod ar antur, ble mae'n ymweld mynd i'r castell. Mewn rhyfel, mae'n mwy saff. Mae'r wal yn gryf, a wedyn falle bwrpas gall fel torri. I cadw pobl ddal y predu nes a pobl yn saff. Wrth gofio'r hanes, does fawr o syndod bod ein hymateb ni'r Cymru'n gymysg. Ond i fi'n bersonol fel person creadigol, mae gen I ddyled mawr i'r castell. Ac i'r un yma, Castell Cydweli, yn arbennig. Dyma'r castell le o'n i'n chwarae fan yn grwtyn, ond oherwydd fod gen I enw Normanaidd, Gywa a Minen Gymro, roedd gen I deimladau cymleth. Ond wedyn mae'r castell yn gymleth, yn amddiffynfa, llys, cartre teuluol ac yn ganolbwynt ar gyfer pwer a grym. Ond mae un peth yn sicr, mae'r castell yn symbol pwerus sydd wedi bod yma am 1000 o flynyddoedd ac fydd yn rhan o'n stori genedlaethol am 1000 o flynyddoedd to.